Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima kan agtal na kayon. Tairugi tayon, ti sarsarita tayo anapauluan. Ti ayat, ti maysa, nga ansisi. Nabalkot iti kinadatdatlag ti lugar da Andres obing. Ado ti mangibagbaga nga ado kano ti katatawan nga agnanaed iti lugar da. Ket ti dadduma makidopdopong pay kadakwada ket agbibiyag akas mortal. No pay kasta saan amabuteng dagiti lumugar taawan pay met kadakwada ti dinangran wano pinasakitan dagiti ibagbagada akarkarna aparswa. Iti may sangal daw ket nagsapakan, Andres. At apay imot mo prutas. Pangipanam ka na kita. Para ka ni Tessie daytoy tataan no. Apo, talaga nalain kang agpili ti kurso na daan, barok. Ingam nay, aganat ka. Ang mga nuti ay ayatom kat may sagayam akatatawan. Ni tataan no met. Itikas diya kinapintas ni Tessie. Atapan nyo kit din amay sa akatatawan. Kat anya tiyamo ngay. Laglagi po, barok. Ado, ti magibagbaga nga ado, ti magipagnanaad ka na tayo akatatawan. Saan tayo nga amaw na sino na? Isarumpong laeng nga ganat ka. Napanan diya anak mo bagay. nasa pamut arimwar. Napanan naman nga tanyay. Ay, jak amo amangan no madamdamala ang addan tunday chay. Ang mga no nakasapsapa manen anapan imaraw. Si kamot lakay. Anya kumangay ti dakes na ket barumot jay anak ta. Ay nabakit. Nakababain. Tanay, nakasapsapa pa'y laing ng agar-araman. Sardam ti rumbeng nga panang pasyar ti may sabaroy ti balasang. Ay, apo kamot lakay. Mabalin ka di. Bay amlaeng di anak ta. Saan abali ko naklangarutan. Tamadamdamalaeng. Sigurado nga addan day jay. Ket matulungan na kamutlaeng ijay talong. Diya ko nagbayag, Tessie. Ang mga numaistorbo ka pa'y. Sika ti makaam mo, Andres. Agyaman na kadagiti prutas nga intad mo kanya. Awanan niya man na. Kitnam na ka magustuhan. Talaga ang magustuak. Napintas para itibag iti prutas. Putno day ta. Kitinton sumaro no. Ikan kan tumanan. Itapay laeng, agyamyaman akon. Aganad ka akanayon ha, Tessie. Wen, Andres. Kasta kamot ko ma. Aganad ka akanayon. Talaga nga tuyos tay jay alalaki. Kani prinsesa tisis na. Ngam saan amabalin? Siya tirumpang nga ayatan day jay alalaki. Saan amabalin ani prinsesa tisis na? Ti ayatan na. Ta iti lubong mi. Siya ti kabintasan nga ansisiyet. Naammo nalakumati lang nga ni prinsesa tisis na. Masigurado akadurmanan. Ngam na siya ti makita na. Sigurado apakaragsakan na. No dito'y lobong mi. Kat prinsesa ni tisis na. Agpada kami lang agpampamarang amortal. No adda kami iti lubong dagiti tao. Iso nga mo kon daramidag. Takas iti nakon-nakon. Siya tirumbang nga ayatan day jay anataol alalaki. Di ka ka di mabain kin ni Tessie, anak ko. Nakasapsapa sa sarong karam. Ni tatang met. Anya kumangay ti dakes na.
Ang mga no maistorbo met, anak ko. Anya pa nga iti matrabaho na no nakasapsapa ka met amapan mang sarsarong karken kwa na. Saan pa makumikom unay no itikas di nga oras, tatang? Anak ko, ibagbagak laeng. Sapay la kuma, ta saan ka gumura? Saan, tatang? Maawatan kayo. Nasaya at narod ano kasta. Takas iti dako na account. Nakababae no maistorbom ki den ni Tisay. Gapo iti nakasapsapa pa ng sarsarong karmo kinkwana. Nasimpot na baro ni Andres, Tese. Amo ko, hindi ka pabalin na. Tataan no. Katsi ka, marik na ka nadalos mo't di pa nagpuspusom. Iso na lang tapay agmay-may saka. Ha? Ang saan na nasong batam ti saludsod ko, balasang ko. Maawatak, no bilang tadi mo kaya at asong batan. Agyamanak no kasta, tataan no. Awan ang yaman na. Takas itinakunakaon. Nasaya at ti pa nagpuspusom. Mariknak dayta. Ay na anak ko, sangsang patsula itay anag gapo ijay talon. Nagdigos kan nagsukat kan adagos. At dangamin papanak, nanang. Kaya't masawan. Mapan ka manan ijay pagnanaudan ni Tese. Saan, nanang? Mapanak ko mabiit iji ili. Ha? Ni, anya nga iti aramida mi jay. At dalaga tangak, nanang. Anya? Ay na, sigurado amarabyan kantumanin nga agawaid. Saan, nanang? Mabiitak lang, mat. Andres, anak ko, amumot anapagad ti marabyan. Ta ibagbaga ti kaaduan nga ado ti katatawan dito'y lugar tayo. Daanag yun, aya. Makaawid ang kasi kakaragkad. Sigurado ka dahi, nanang. Naimbag ta nagsapli kayo ni di pagarian, prinsesa, tisis na? Uwan, marikita. Naskan nga pakita iti inak arena. Sigurado kailiw na kayo, tinabatek arena. Kailiw ko matiinak, marikita. Kumusta matilobong dagiti mortal? Nabatek ka prinsesa? Mayat-mat, marikita. Malinglingayak ang makipagnanaad iti lubong da. Nang runa, katawan matidakas iti lugar ngayan ko, iti lubong dagiti mortal. Nasaya at ngarod at magdayta, prinsesa tisis na. Uwan, marikita. Sige, panawan ka pa'y ditoy. Mapanakon, iti ayantinak, arena. Sige lang, prinsesa tisis na. Nakasupling diti lubong ni prinsesa tisis na. Kaya't asawan dayta. Anakalukat pa'y lang ti dalan nga agturong iti lubong dagiti mortal. Karting akti mapan ichay, tapno makadano nakmatan iti lubong dagiti tao. Nasikmitaan ako na nagpaisa. Darasat pa'y timag na. Sigurado ang madanagan ng datatang ka, nanang. Kung nangamin ni nanang, nga amangan ka no. Noad tati. Timag ti babae. Kat agpat-patulang. At tawad iti day banda. Inak man kitain. Tulungak no asino man day jay. Nakasara kami ti dayta babae anak ko. Tatang, itinasamag apasit ti dalan kong agawin. Agpat-patulong. Idi narayat ko. Nakitak anak kapsot. Iso day jay. Sinakroy ko niya nyawid dito'y balay. Anya nga ta tinapasamak kin kwa na. Diyak mo, tatang. Basta nakita nga kakapsot. Diyak mo't amo no taga-ano. Iso nga inyawid ko dito'y balay. Lakay, nakapimpintas jay balasang at tinulungan ti anak ta. Unya rod. Iso nga amkat nga amangan noan niya tinapasamak kin kwa na. Taapay ako na ni Andres nga kakapsot idi nakita na. Ngam, awan mo ti ibagbaga na adakas anapasamak kan kwa na. Bakay,
Adayo anapimpintas ngem ni Tesi nga ar-armon ni Andres. Ay, hangam. Sa palit agparparik na kanyak bakit? Apay lakay. Jak bet amaw. Ay, jak maawatan. Noon niya dahito marikrik na. Anya jay kunayo, tataan mo? Marikrik na nga agpagkat na Andres. Kanda iti dadakkel na. Kapoy ti may sasaan anasaya at aparswa. Anya? Dahil ti agpaiso. Tesi balasang ko. Kas itinakunakon. Nasaya at ti panagpuspusom. Nga mariknak met ti karkar na iti kinataom. Kat amok. Si kalahan ti makaispal ken ni Andres iti paggad. Nakasagana nga agsubad iti panangtulong mo kanya, Andres. Ha? Urian niya kayat mo. Ipaay ko. Saan? Addan ay ayatak. Ni Tesi. Anya. Adayo anapin pintasak kan kuana. Uray pa'y. Iso ti ay ayatak. Saan ang mabalin? Ha? Anya ti mapaspasamak? Siyak ti ayatan. Siyak laon. Tanasaan. Parigatok dagiti datakkel mo. Talaga adakas ti ugali, Marikita. Prinsesa tisis na. Saan ko nga itulog ariribukam dagiti mortal? Iso nga itamot lang. Agsublikan iti lubong tayo. Kat saan kan ang makasagpat pa'y iti lubong dagiti mortal, iti kaanuman. Anya ti napasamak? Kasano ka lahat ang nagparang ka ditoy? Ayan ni Marikita. Andres, ni Marikita, katkas kanyak matlaan. Sa bali ti lubong mi, iti lubong yo. Anya ti kayat mo asawan, Tesi. Ipakita ken ka ti pudno alangak. Sakbay nga agsubliak ijay lubong mi. Kat dinak ton makita pa'y Andres. Kitaan nak, anaimbag. May saka nga ansisit, Tesi. What? Siya ni Prinsesa tisis na. Tinalaada Prinsesa dagiti ansisit. Anya? Itatamo mo ti kinapudno. Pumanawak matan. Katkas itinakunakon. Dinakton makita pa'y. Mabit lang, Prinsesa, tisis na. Apay, Andres. Uray asino ka pa'y. Uray anya pa'y tilangam. Saan nga agbaliw tiriknak para kan ka. Day tati agpaiso. Anya, Day tati agpaiso. marik na. Ti kinapudno tin sawang mo, Andres. Amom kadi, ngay jay lubong mi. Ni Marikita, ti kapintasan. Mabalin ko ngay tulok, amasulisog ka kankwana. Ngam ti pudpudno ama kagapo, no apay alinapdak. Katiag dadata kinapudno. Ano agayat ka, itikas kada kami. Dakkel a sakripisyo, tinaskan a pasaram. Anya? Day tatiag paiso, Andres. Kadyak kayat, nga gibaklay kay ti sakripisyo iti agnanayon. Iso nga uray no agayatak matkan ka. Lapdak tiriknak. Tangamin. Tipudno nga agayat. Di nanto itulok nga agsakripisyo. Ti ay ayatan na. Nailawlawag ang naimbag ni Prinsesa Tisisna kan ni Andres ti amin ubing. Kat naawatan mat ni Andres dayta.
Inaklon ni Andres ti amin. Kat inlimod na ti maipapan, iti napasamak tapno masalimot-mutan namat ti palimod ni Tessie. Anagayat kan kuana iti napudno. Bueno ubing ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Ferdinand Feria. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Diyos. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.